no hay microondas? ¿Pero qué dijiste? Que ya no te necesitamos. ¡Infiel! ¿Pero qué es esta cosa? ¿Pero es una caja mágica? ¡Dios mío! ¿Y hace sonidito cuando lo golpeas? Bro, esta cosa es del futuro. Ok, bro, ¿qué cosa quieres meter aquí? Oh, Dios mío, me hicieron una casita, bro. Muchas gracias. No, espera, pollo. Está muy cómoda. ¿Para qué? ¡Increíble! Tranquilos, estoy bien. Ahora voy a intentar hacer hierro. Pero espera, bro. Según aquí, si metes hierro en esa cosa, entonces ¿va a qué? ¿Por qué no hay